The weather. The weather is not giving today, and it's dark. Good morning, guys. In my body, I feel like someone was beating me. My body is like very rocotic. Good morning, guys. Welcome to my channel. Just waking up. It's early in the morning, and the guys had gone to the foods and they came back. I couldn't do anything. In the morning, ma'am. Yeah, good morning. I'm fine. How are you? You do not go to it. Chaisa. Because of the weather. The weather. We've been given a holiday. So yeah. Today I don't think we are going to weed. I told you yesterday, today we mustn't weed. But we wanted to. You wanted to? Yes. I know you too, you can weed. We wanted to do that. We wanted to work. So now today is a day of resting. Yes. Yeah. So what are you eating? Rice. Rice. Okay. I'm just going to get a pot for you. Okay. Yeah. And you guys, very tired. My body is not agreeing. And these are from Anonymous. Thank you, mommy. So comfy. Oh yeah. Hey, can you never see me? Hello, roughy. So yeah, this is the weather. I need to get some potatoes and tomatoes. Then I think maybe we're just eating with soup. Just gonna eat with soup. So yeah, it's raining. Amakhaza. Sasa with potatoes. With potatoes. Yes, I think so. Budget. And what else? Oh, we also have bread. We also have bread, so I'm just gonna, it's okay with this bread. So I brought this spice. This one is just black pepper. Black pepper mixed with the salt. Just to make our relish yummy. We don't have meat today, but tomorrow we will. Bueno. Apa? Sigamos.
You're not okay. Uyakuvulela. Uyakuvulela sisakukwanini. Yakuvulela. Uyakuposa ngalo. Uyakuposa hivi. Amdale keji. Akandele keji. Yakuvulela lokuhamba kanini. Inkuni ziteziwe. Hey! Ha? Kuhle phela. Siqedile so. Uwa. Siqedile so. And this guy too. What a snare. It is a snare. I hate you. Nifuka Kevin Bosi. Kapuma nanko. Oh. Nanko kwa nyatela wakati. Out to you guys go outside. Go to your mothers. Afuna ukuhamba lo. Ngona mvuka. Yaphela ngahona nje. Hayi ngithanyile la. Ando yake. Ngane wa mama.
Uzana, Uzana. Ando yakoimbira pandiri. Yes. Yakoimbira pandiri. Toda tinyako dozi. Uzana. Nyauti. Olugana. Iwe. Oh, ndishirira bana. Kaya kudla. Nezane ziyaziphumela. Dimsani. Tabia le nyauti. Ijomba ulibona linye. Kwaphana endlini ngale kwebheda kula. Phansi amasofa kula. Tabia le nyauti lokoko. Ngempela. Sala tukunika ninkukhu. Sikuvuza zisala. Africa made, wenze zidula made. Isala yakudlula inkukhu. Wenze zidula made. Nini. Uzana. Ingvesi na chika. Uzana. Vangeli Uzana. Uvulele kuyasihlupha. Uzana. Uzokuhlala lapha. Uzana. Ihlala zishayela lapha kabe kuliwe lapha. Inda. Lokuyani. Asozokuna. Mama, leta likwazi. Lokuyaphi kachayo lokhu. Njalo brand kungabalwa but alivele izingane zimpilo zinyakaza. Yakulinga. Anti leza asama road runner wena phela la. Leza nama salad lezi. Ezami lezi. Masala la. Lokhu. Leza sifunda ugigi izolo ngizibezele singavu. Ngifundisa wakho umuntu. Umuntu. Umhlobo wakho umuntu. Manyowa. Manyowa lelisa. Lazima manyowa lefuzi imali ikhipha swana. Lifake esakeni. Kepha ukuyilahlela ensimini la ukuyilahla. Elikhipha selifake esakeni. Ithane lifake esakeni. Next time mase sisali impito apha. Pambeja. Yale sathi nsa. Ukumeka sense atoro zinzi kumeka sense. Hayi ngana ningapoinzi wena. Yale sathi famkubara. Kichim. Kana le ndlini le. Leta. Akubuya. Akubuya ngathi. Uthina ngabe yale nkomiti yekhumbuthi yakwanani. Nanko. Ungangena ngapha. Ngoba izolo kuphendukele eminyango kona. Izolo kuphendukele eminyango. Kirani phambili. Kwaphendukele eminyango izolo. Angena. Sanguthembi lo. Nanku yabo. Kokovelani umnyango. Uphuma kuvelani umnyango. Nanku kuyabaleka. Ukubamba khona apha umsebenzi. Sesh. Velani umnyango la ngoba ngumsebenzi. Buya ngapha. Come here. Come.
Hayiwa. Hayi. Na. Nako tu. Uya kuno. Uya dzika uya kuno. Lokana kuyiphi lokana ngabamba sasa. Nanko tonsa. Kuyithu. Ungaqamli. Na. Okumnyama. Nanko yona lanto uthe heke yaphenduka nento. Yosesiye. Nantsiraja Bambi. Então. Sunanchito isso. Wena enda uko Ngiba kukuncane. Usele kana umnyamara kaso Ukhale ngawo uncane lokho. sokuzidlela ngayo. Ngime ngapha. Lokho. Lapha ngapha ngiwani. 2. Na salad la. Champagne endlini. Let's go inside. Yeah, they hear English these ones. Let's go inside. Let's go. Let's go, darlings. Let's go. Where are you going? You go inside. Hey. Vampi man. Anjalo ungumsebenzi. Njani ngathi amasalad. Ngangeni bemasalad. Yanobika. Ngicela kubo. Inyanga lisawazi namhla. Ehlanya. Nanku le dinzana kubalekile. Gogo. Kuhambe lokho. Uyasusele kodwa kuyabuya nanku kuyabuya. Ngakithi umsebenzi sho. Abakuvulela kahlupha lo. Tumsane bamba. Nei. Zato kahlanya. What a job. Nika wonke yakufuna. Kuyahle. Esaleni manje. Yewe. Nanko baba. Uphumile kona. Nanko umi. Yowuhambe. Angikani kuyi. Ungabe? Uphumele esithwala. Bakithi. Bantu kaJehova. Baba timsadeveni. Yey, well done. Ukeni mali makho. Lo lehlile ke lo. Hayiwa. Funa kubotha la. Faka. Ngakuwavala kuphela kudonsa akuphumi. Zavula izinja. Ubuyele cage le. Nanko kuyaphuma. Ubuyele cage le sifaka okunye. Tayivela. Wow. Funa kubuyela esitshaleni. Ram. Ngara bana utengi.
Jora mngiyobamba hayi kona wena. Unazifela nje ngcono la. Hello guys. Thank you for watching this one. So now cooking. See you in party. Cheers.